Me man vičinav Michal Mežigar, orma man tež vičinen no sar le Mežus, o Mežus. A no som pal o Čechi, miri familija avľas no pal e vojna, no pre Čechi, no pal o Churdegava, no khatares Stará Ľubovňa. Amen samas, no konkrétno no z Gromošictar, o papura he o babi has no savore buter no pal o Spišos, toda has o Lagava, Plavnica, Gromoš, ale the aver sera pal o papus has o gava pale Levoča. Me sikľovavas no primarno-škarotno škola, oda has obchodno akademija, no paľis geľom no Praha the pre filozoficko fakulta, no pre Karliskeri univerzita, odoj sikľiľom romistika pro bakaláris, paľis geľom no ke Pešta, no pre CEU, do Central European University, romanis bi phenavas maškar Evropakeri univerzita, oda has andre Pešta, akor akana andre Viedňa, andre Rakúsko. A me odoj peršo berš somas pro kajso programo, so tumen richtinel andre anglicko čhib, hoj šaj te sikľion magistersko programos no pro chocsavi americko abo anglicko univerzita. Me odoj somas a odoj man ajc avka pripravinďom, hoj te kerav o skúšky, o TOEFL, a dochuľďom man no pro magistersko programos andre komparativno historija no pre odi isto univerzita. No sar aver americko univerzita, ta oda nane sar no ke amende, hoj pes bičhavel no seznamos, no prekal e literatura, so o manuš genďa, abo so pisinďa, abo sar te kerel varesavo testos, oda na, oda aver hin, no pro americka univerzita, oda hin avka, kaj tumen mušen te bičhavel varesavo projektos, varesavi idea, savo kamen te kerel rodipen. A no ta man akor has kajsi idea, bo has jen pár, me ňikdašo hanašo študinďom e historija angle, me kerďom ča romano džaniben, a no ta has man ajsi goďi, kaj kamavas no te kerel komparacija, sar andro 19. šel berš romane lavutara andro Perješis, andre Kaša, andre Pešta, bo džanas, hoj savore Roma adaj kernas andro Habsburgsko monarchija bašaviben, ale džanas savore, kaj o Ungri has ole upraľar. A mange džalas pre goďi, sar oda, soske, a kamavas te thovel andro konceptos, no sar te andro sociálno historija, ta kamavas te kerel, has man ajsi no teorija, hoj ola Ungri denas duma čhib ungrika, a has pašes le ungrike rajenge. Amare Roma has adaj pre Slováčiko, no pre to sarutno Slovensko, no kaj na has but raja, has ča paru grofi, ale has adaj but chulaja. A tej ma vareko has baro lavutaris, ta džala te bašavel, no andro kavarňi abo vinarňi, andre Kaša abo andro Perješis, ale ima na has varekaj, no sar te dodžal buter. A ola Roma, so has no pašes e Pešta, a la šlechtake, le rajenge, ta len has bareder motivacija, has veder počumen. Jo, ta vareso has man ajsi idea, hoj kamavas te zathovel andre historija la monarchija kri. Oda hin jen phares, bo te džal vareko no te pisinel historija, ta but kňižki chibinen, but prameni nane, oda nane sar te keras historija le Čechenge, abo le Slovákenge, abo avre nacijenge, bo ke amende furt vareso nane, bo oda hin čačes te dičhel, het napriklad pre romani literatura, hoj on nane oleske but berš, so o Roma chudle te pisinel, te irinel. Ta ale the avka hine oda ingen interesantno, hoj imar varesar mušinav oja miri buči varesar te thovel buter angle. Ča hine oda imar phareder akana, no kana manuš mek kerel buči, a mek dopisinel. Akana som andre Anglija, imar dujto berš, avka somas jepas berš odohoj, avavas pale pre Čechija, bo andre Ungriko, kaj dokeravas e škola. Akana mange mek no kampel te dopisinel miri diplomovo buči, bo me študinavas andre Pešta komparativno historija. Te kerav buči andre Compass Charity, no kaj hin amen ajso programo, hoj dodikhas, no, pro romane čhavore, so phiren andre školi, so avile pal o Čechi, pal e Slovensko, pal e Rumunsko. A amen bajinas olestar kaj, hoj te avel lačhi kolaboracija, lačhi khetani buči maškar romane familiji he maškar o štatno sistemo, oda sar o školi. Andre Anglija so amen keras, ta oda hin ajso projekto, savo pes vičinel ROGA, Roma of Great Abilities. A oda hin o Roma le bare schopnostenca, oda chudes te kerel o peto thorak, oka berš vaše chudle ajso, sar te phenav, Oscaris, ale da predal o učiťeľa sikľarde andre Bari Britanija. A amen oda keras kavka, kaj amen džas andre školi a kidas peske avri le čhavoren a das lenca duma. Bo ola čhavora hine prekvapimen, kaj avel vareko, no, ko del duma andre lengri čhib. A amen pe snažinas lenca te del duma, či hin len varesave problemi andre škola, varesar te arakhel o drom, sar oda te lačharel avri. Abo aver pripados hin, hoj len nane problemi, a hine igen lačhe, godžaver, a na džanen, no, sar te džal angle, bo ňiko andre familija nane, hoj sikľiľa avri bari škola. No ta amen lenca džas a amen lenge phenas, hoj buter te genen, hoj buter te buchľaren e čhib, no, sar pes te dochudel andre varesavo kružko, hoj te aven aktivna. A oda mišľinav, hoj džal lačhes, ale hin čačipen, hoj hine but problemi. Oda na znameninel, hoj ola Roma aven andal e Čechiko, andal e Slovačiko, bal andre Rumunija, ale sa oda, so dživenas odohoj andre ola thema, ola problemi aven lenca tiš odohoj andre Anglija. A on mušen odohoj te sikľol, akana dikhen o hin aver sistemos, hoj šaj keren but buči, hoj šaj lengere čhave, on šaj peske keren igen lačho dživipen, mek feder sar andre ola thema, no, pal save on avile. No ta oda hin spiš oda ajso, kaj amen lenge sikavas, so on šaj savoro keren, bo on olestar na džanen. No a vaš mange oda hin igen bares interesantno, bo me šaj dikhav, no, katar o Roma aven he sar lengere čhave baron. Vaš mande oda hin igen šukar te dikhel oda, he ki oda mange kerav ola mire veci, no, save kerav, he sikavav romani čhib online, he sikavav pre univerzita online he pro Čechi. Aviľam andro jekh foros, andro Velsos, a vičinde amen e škola, hoj la hin problemi. A jekh kurko angle me somas andre jekh škola pro Čechi. A e riadiťeľka phenel: On hine kajse, he kajse, he kajse, ada pes lenca na del te kerel, oda na džanen, no kada na džanen. Aver kurko geľom andre Anglija, andro Velsos, a oda riadiťeľis phenel: Ada hino ajso problemos, ajso problemos, ajso problemos. So amen majinas buter te kerel, hoj len te chaľuvas? So amen majinas buter te kerel, hoj ada problemos hoj te na avel? A imar ča andral kada dikhen, sar on pre tumende dikhen, no sar on pes ľikeren kija tumende sar kije manušeste. A te me džanav, kaj ola doresle, uspešna manuša, so akana hine andre Anglija, so avele pal o Čechi, hine savora so majinde te avel andre kaja phuv, andre kaja than, andre špeciálna školi. Ta oda has sar te has zázrakos. Mek he ada džives pro Čechi he pro Slovensko hine but Roma terne, so has len varesavo anjelos, so has vareko, ko o Del lenge len bičhaďas, hoj te pes dochuden pre varesavi lačhi škola, oda has he man avka. Ale andre Anglija imar oda hine avka, kaj ola sikhľarde imar hine sikade te sikavel but tere naciji andre jekh klasa, andre jekh cida, andre jekh trieda. Oda nane sar adaj, hoj le učiťelis hin romane čhavoren, a imar oda len sar varesavi bari prekažka, bari komplikaciji, mušinel pes khatar kada te kerel inkluzivno sikaviben. Andre Anglija oda dikhen, kaj oda džal úplne, no, sar veša paňa, úplne naturálno, no, oda nane sar te vareso pes mušinel te kerel. Oda hin, oda ča dikhas adaj sar jon le Romenca na kamen te avel andre kontakto, sar le Romen andre na kamen, sar peske thoven ole peskere predsudki, jon ča amenge dosikaven adaj. Abo me šaj akana dikhav, no, pal oda so dikhľom andre Anglija, savoro so jon keren, hoj o Roma te na aven le gadžikane čhavorenca andre kontakto, le rakhľorenca. A oda hin oda me perde problemos, bo andre Anglija pes ačhol, hoj hine manuša, hoj džan te sikhel univerziti, ale jon achaľon, hoj lenge aňi univerziti na kam pen. Bo jon šaj chuden buči, no, savi kamen. Odoj ča kampel te avel slušne, lačhes pes te ľikerel, šukares pes te urel, a e čhib te džanel, a te sikavel kaj džanav te kerel oja buči, oda savoro. A pro Čechi, pro Slovensko, he andre cali Evropa, pharo mange pes avka phenel, hin ajso mitos, me oda mitos tiš dživavas. Kerava mange univerzita, ela man lačho dživipen. Nane čačipen. Kerava mange univerzita, ela man ča buter sociálno kapitalos, ena man gadžikane kamaráda, so mange pomožinena te doresel možná varesavo podnajmos, varesavo kher, varekaj. Ale ena man ista problemi sar he ola Romen, sar he ola Romen andre romane gava, abo andre romane fora, abo le Romen, so hine integrimen, bo okej, o Roma, so hine andre gava, len hin baro čoripen. Ale oda te me ačhivava Rom, ela man diplomos, oda ima na znamenina, hoj ima sa lačhardo. Oda naopak phuterel manušeske drom andro mek bareder maribena. Vaš o pravos, hoj tire čhave te baron andro lačho prostredzi, vaš o pravos, hoj tire čhave te phijen andre lačhi škola, vaš o pravos, hoj, bo tu ima džanes, so pes patrinel. A tu dikhes, kaj oda na chudes. Oda majnesto chudel ča ima pal e ustava le manušane čačipnendar. Ta oda hin mange pharo te dikhel upre, hoj amen furt mušinas lenge te dosikav kerel, ko amen sam, a sar amen sam lačhe, kaj amen na sam kole, sem pal oda nane o dživipen. A oda dikhav akana amen hin generacija, so imar hine bakalári, magistri, a aven upre, a phenen, so me oda dživavas, andre soste thoďom sa oja zor, oplacinel pes abo na? Hej, oplacinel pes, ale smutno hin, no, te phenel, hoj ola Roma, ajse, so len nane školi, a so amen asan avri, phenen, more, hiaba phires andre škola, na lena tut, ta jon sar dikhen, hoj varesave Romen hin pharo dživipen te avka, no ta oda lenge prihrajinel peske te mišlinen, hoj pes na oplacinel, no, pes te sikhľul avri. Andre but školi hine but ajse jekh dženore riaďiteľi abo jekh dženore učiťeľia, so kamen le romane čhavenge te pomožinen, ale hine jekh džene. Nane len zor, hoj te prekeren no calo oda pedagogicko zboros. A andar kada oda hin bari škoda, ale hoj te avav kiro phučiben, ole školi hine ruzna, hine ruzna, hine napriklad andro Trmica, kaj hiňis igen fest lačhi riadiťeľka, so oda has akor škola, khatar o gadže lenas avri le čhaven, aračhi džanas, no, ko Ústí nad Labem, akana odoj phiren he romane čhave, he gadžika ne raklure savore, a nane problemo, a kerďa olestar igen lačhi škola. A paľis hin tumen he ajse školi, so hine čista ča romane. Oda amenge, mišľinav, kaj hin problemos, bo akana amenge baron generacii, the romane, the naromane, hoj len nane jekhetanes, nane len kontaktos, na baron peha, na prindžaren pes. A oda hin vareso, so man igen daravel, bo ola Roma džana andro bareder čoripen, a ola raklore len ena mek bareder de predsudki he stereotipi anglo Roma. Te manuš džal andre cizina, kavka sar me gidom andre Anglija, man odoj andre koda furos niko nane. Me ča gidom, me gidom de čačes korkoro, sa e familija ačhiľa pro Čechi. A me mange čepo kamavas, no, te dokazinel, no, sar oda hin, varekaj te dživel avrether. A tiš oda has, bo sar somas, no, pre CU, ta imar has igen phares, no, te avel pale pro Čechi. Sar andro koda, bo tu sal andro koda multikulturno prostředí. Akana sar aves pale, imar nane ľahko te avel pale. No, ta vaš oda me sar dikhľum, kaj has than bučakro, ta oda iľom a geľom a mukľom lačhi buči, no, pro Čechi. Bo has man oja motivacija, hoj džava avri, hoj šaj sikhľovava e čhib mek buter a kavka, no. Avka vi phenavas, andre Anglija hin tiš rasizmos. Ale o zakonos plaťinel. O zakonos plaťinel. Oda hin oda, te pes vareso pes tumenge ačhel, ta tumen hin, no, kaj pes te odvolinel. No, kaj, no, te mangel o čačipen peske avri. Adaj na. No, pro Čechi o kaberš mudarde le Romes a nikas na phandle, nič pes na ačhides. Jon ča phende, kaj has, hoj has igen pro drogi, hoj has igen závislo, oda savoro. A andre Anglija imar bi has bare veci olestar. O zakonos le Romenge na plaťinel. Mišľinav, o zakonos, no, te amen mangas čačipen. Andre oda smislos, no, te pes ačhel vareso amenge na mišto. Da oda zakonos na plaťinel, sar avka maňinďa has. Oda andre Anglija, he te hin rasizmos, ta o zakonos oda čačes plaťinel. Vaš oda ola Roma na kamen te avel pale. Bo jon džanen, kaj odoj hine čače sar manuša. Adaj amen sam, no, sar kola aver. Vaš oda jon imar na kamen te avel ola aver. No, peske kiden avri odoj, no, kaj pes lenge dochudela oja pačiv sar le manušenge čačenge. Me aňi na džanav, či ačhava čačes andre Anglija, bo he te pes mange pačisal odoj, me odoj nigde na avava khere. Me som khere adaj. Ale me džanav isto, kaj hoj šaj me kerav, no, savi buči kerava, ta furt bi kamavas, no, te ačhel paše romani historija he paše romani čhib, bo oda hin oda, so me ľikerav sar te mijo dživipnoskero ukolos, so me majinav te kerel, no, kana me oda sikavav abo anav le manušenge, no, sar le Romenge the le gadženge, no, ta čuľinav, hoj kerďom vareso, so majinďom. Oda me kamav minde te kerel, no, te ačhel kajso romano patriotos, sar furt keravas, no kana somas her pro Čechy. Jon keren baripen andre, hine bari khane, me te pamatinav sar dživelas miri baba jekh, ima na dživel miri jekh baba ta, jo, igen bare thovelas baripen andre, he andre mankale manušenge, phenelas, te andre špitaľa te has. Me lake furt phenavas: Babo, na mušens kada te phenas. Phenelas: Tebe aver Romen hadvare kor pre vysokoškola, te abi dikheas sar bi kerenas baripen, mek bareder sar me, a tu sal kaj so beng, hoj mange mek aňi na domukes, ta phenava, ta mište to, no te tuke oda kerel loš, no te šaj tuke kerel so khaves. Jo, ta me keras, olestar he pheras. Ale tiš jon prindžaren kaj oda nane hiaba. Miri daj he miro dad, me šaj lenge paľikerav. Bo jon na has avka barvale, hoj šaj mange savoro sa počinde, ale dine man vareso, so na sakoro mani daj he sakoro man o dad džanel. Jon man mukle te džal. Jon mange na phende: Akana dža andre buči, akana kere akada, akana kere akada. Andre kada me džanav kaj miri daj he miro dad kerde vareso, so me andre lende som bari khano, bo me až akana avav upre, hoj jon aňi na džanenas, so me džavas, no, te sikľol, so me džavas te kerel. Andre o buter situacie aňi na džanenas, no, sar te phenel, no, kaj me sikľujavas, bo akana te phenel Filozofická fakulta Univerzity Karlovy abo Středoevropská univerzita, Central European University, oda has vareso, so mušinas čače, no, te sikľol, sar te phenel. A mek te phenenas, ta o Roma aňi na džanenas, so oda hin, ta andre kada mange akana dodžal, hoj me len obdivinav, hoj na kampel te avel love abo kajso, ale kampel čačes, no, te mukel te dživel ole čas olača. A andre kada me mire rodičenge, mire dake, mire dadeske ta paľikerava calo dživipen, bo oda hin oda, so šaj me pestar, so šaj me peske chudľom, so šaj me peske dochudľom. Ča vaš oda, bo te o manuš kamela, ta ola love avena, ola stipendios varesar dochudela varekaj. Abo šaj džal he buči, me na somas ajso študentos, hoj bi man has savoro počimen kerdo, tiš mušinavas te kerel but buča kijo, ale oda kaj tumen, no, ja tiri familija mukel, oda hin mek buter. Me sar somas aktivistas andre Praha, no ta džanavas, hoj amenge kampen ole informacie, sar pal peste das duma, sar pal peste pisinas. Vaš oda gidom te sikľol e historija, bo džanavas, hoj mange kampel varesavo generalno džaniben. Oda hin humanitno, bi kamavas te phenel, sar andre historija, čepo andre filozofija, hoj mange kampel varesavo kontekstos, hoj, bo amen but, amen hin džaniben pal o Roma, ale so amenge kampel hin le gadženge, lenge te thovel andre lengro kontekstos, andre kontekstos, andre lengri historija. Ta vaš oda gidom te kerel historija. Akana das duma romanes. Oda, ko oda dikhel, a ko achaľol oleske, džanel, kaj džanel lačed romanes. A či tu sal čhaj, abo či sal čhavo, abo sal Romni, abo Rom, daj, dad, baba, papus. Diker ajči mek dureder. Ča tu, hoj oda, hoj tu achaľos kaja čhib, hin baro zazrakos, oda nane ča kavka, amare Roma andre historija has mudar kerde, e čhib na has varesavi naboženství, sar te sikľol e čhib, o knižki te del avri. Romani čhib has čhib ole mek čoreder manušenge. Imar 2000 berš amari čhib furt dikerela, furt jekh Rom andral aver them šaj pes furt vakeras. Ta bi kamavas, hoj e čhib te dikeren, hoj te sikaven le peskere čhaven, ale tiš hoj peske te len goďi andre oda, kaj mi dživen peskero dživipen, mi šaj keren so kamen, ale hoj te na bisteren oda, ko hine, ko has lengere dada, papura, daja he babi. A hoj te ačhion Roma, he te ačhion a prezidentoske, ta nigda te na bisteren, hoj pes te na ladžen vaši oda, so hine. Oda hin savoro, so bi kamavas te phenel.